Nyob zoo noob tshiab dua na tsoom phooj ywg, vam tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab na yom. Nyob zoo os, tam sim no ces tshav kub kub kawg yuav tav su lawm na. Ces tej pob kws no ces yog peb li na, pob kws tab tom yuav siav os. Hnub no ces nej puas paub yog dab tsi os? Hnub no ces yog tsib liab na. Hnub no kuv los qhia txog nej tias lub tsib liab no zoo dab tsi rau dab tsi no yom. Lub tsib liab no ces zoo rau yog tias koj mob mob hlwb koj coj los ua haus los kuj pab tau thiab. Yog hais tias koj mob tsib es daj daj ntseg thiab, koj mob tsib es koj mus kham npaj xis tias koj mob tsib no na yom, es koj ntsia koj lub qhov muag tej daj tas ces koj los muab lub tsib liab no tshoob mos mos thiab tsau zib mus haus na. Yog tias koj mob daj daj qhov muag tej twb daj tas na yom. Thaum qhov muag daj mas yog lub ntsiab muag twb daj tas na, ces lus yeej tias mob tsib no na, ces koj muab lub no coj los ua haus, yog tias koj haus ib lub tas ntsia koj lub qhov muag tseem daj daj no ces koj txhob muab ib lub los ua haus dua ntxiv na. Ib zaug ces koj tshoob me me, me me npaum no tej xwb os, ib tsam ib iab koj haus tsis tau na yom. Ntxuav ntawm saib koj puas haus tau iab xwb na, yog tias koj haus tau iab ces koj kuj muab ntau, yog tias koj haus tsis tau iab los koj muab kom zoo li koj haus tau xwb na. Muab ib qho zib mus, yog tias nqos tsis tau no los koj muab xyaw dej kub tej haus los puav leej tau na. Ntawm no ces twb muab qha qhuav qhuav lawm os. Tus tshuaj no ces kuv yeej tau siv los lawm, nws yeej zoo tiag na. Yog nej leej twg mob tsib es qhov muag tej daj tas, ntsiab muag daj tas na yom, ces nej muab coj los tuam nrog tus zib mus na. Zib mus xwb ces leej twg los yeej paub yom. Muab coj los xyaw zib mus haus ces ib hnub koj haus tau peb zaug tej, yog tias koj haus tsis tau iab no ces koj tshoob me me xwb na, yog tias koj haus tau los koj tshoob loj loj los tsis ua cas. Tiam sis nyob rau ntawm ntu no na yom, ntu no mas iab tshaj plaws os, vim cov kua tsib no nws qhuav tas rau ntawm no na. Lub muab dai ces nws qhuav los tas ntawm no. Tsoom phooj ywg, yog nej leej twg mob zoo li kuv hais no ces nej nrhiav lub tsib liab no los xyaw zib mus haus na. Nej leej twg twb paub siv no los tsis ua li cas yom. Muaj qee leej qee tus tseem tsis tau paub siv, vim tias cov neeg hluas hluas ces puav leej tsis tau paub, feem ntau cov laus thiaj paub xwb na yom. Nyob zoo, yog tias koj los koom kuv tshooj no ces thov pab like rau kuv thiab na, txhawb nqa kuv thiab. Thiab yog hais tias koj teb chaws tsis muaj muag na yom, koj xav tau, koj sau ntawv rau qab no kuv mam xa tuaj rau koj los tau na. Kuv coj nej los ntsib li no xwb os. Nyob zoo na.